Vite, parce que ton frère arrive en l'air. Donc, azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ akkagi, ad nḥewwset. Ad ken-awiɣ ad tḥewwsem akk ciṭuḥ, ad twalim cwiya arraw n Ɛisa. Ad twalim, yeɛni, amek ttaẓen ar zdat, amek ṭṭfen di laṣel-nsen, ṭṭfen di tmeslayt-nsen, ṭṭfen di nnif-nsen, ṭṭfen di la République-nsen, ṭṭfen di kullec. Teẓram akk iwweḍ-d Noël tura dagi. Tettwalim ahan ttcebbiḥen akk timdinin-nsen. Ttaɣen-d akk ikaduyen, ttheggin akk ikaduyen, wa yettheggi ikaduyen i yemma-s, i baba-s, wa i tmeṭṭut-is, wa akka, wa akka, kul yiwen amek. Tagi d yiwet, tis snat. Ad teẓrem kan belli ttavansin ar zdat s waṭas, s waṭas, ttawin-aɣ meḥsub aṭas d'avance. Ur cukkeɣ ara nezmer ad ten-id-neqḍeɛ. Ur nezmir ara ad ten-id-neqḍeɛ lukan di lkarlaj-agi xeddmen akka deg uṭruṭwar-nsen. Par rapport ar nekkni amek i t-nxeddem, ad tt-iqil Ṛebbi. Ad xedmen ass-a, azekka-wen ad t-ɣzen, ad sɛeddin ad t-id. Seg azekka-wen ad t-id-ɣzen, ad sɛeddin. Dɣa tuɣal la Kabylie d achantier depuis 62 ar ass-agi. Ur nesɛi abrid igerrzen, ur nesɛi, ur xeddmen lxedma imeɛnen. Kullec d aɛawed, kul ass d aɛiwed. Donc ad tettwalim arraw n Ɛisa, d icebḥanen akk, d imelḥanen, d ibugusen akk. Surtout tura mi llan, kul mačči d lehlak-agi, wamma kul mačči d confinement, tili nettwalim akk, ur ttfaren ara udmawen-nsen, meɛna d agaten, lsan akk les masques presque. Donc, Oh, bon, d'accord. Cristal magique, sans sortilège, fait descendre sur nous de la neige. Ah bah ça marche toujours pas. Je pense qu'il doit être cassé, il faut l'emmener chez le mécanicien. Mais Melvin, c'est pas une voiture, c'est un cristal magique, enfin. Non, l'erreur que tu fais, c'est en fait que tu le dis avec ta tête. Il faut le dire avec ton cœur. Hein, les enfants ? C'est important, le cœur. Hein ? Il faut pas le dire avec sa tête. Si on est dans sa tête, on est dans les problèmes. Les problèmes, il faut les laisser là où ils sont. Il faut être dans son cœur. Hein, les enfants ? Allez, réessaye avec ton cœur, Melvin. Bon, d'accord. Cristal magique, sans sortilège, fait descendre sur nous de la neige. Wouhou ! Ça marche, ça marche. Vous avez vu, les enfants, ça marche. Oui, évidemment, ça marche, tu l'as dit avec ton cœur. Bon, maintenant, je veux que tu t'entraînes et tu réussisses à chaque fois. Bon, d'accord. Moi, je vais à l'usine voir les lutins parce qu'il y a une petite grève là, parce qu'il y a trop de jouets. Apparemment, il y a trop de commandes pour Noël. Ah, ces lutins, vraiment, en grève. Oh là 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 là. Mais non, ça va s'arranger. Allez, les enfants, on se revoit tout à l'heure. Je vous laisse avec Melvin, d'accord ? Surveillez-le. Au revoir, les enfants. Bon, il faut que je m'entraîne, les enfants. Je vais recommencer. Cristal magique sans sortilège fait descendre sur nous de la neige. Bon, bah, ça marche pas. Comment ça se fait ? Ah, oui. Tu as raison, il faut le dire avec son cœur. Je recommence. Cristal magique sans sortilège fait descendre sur nous de la neige. Wouhou ! Ça marche, vous avez vu ? Vous avez vu ? Cristal magique sans sortilège fait descendre sur nous de la neige. Oh oh ! Je suis le prince de la neige. Je suis le roi de la neige. C'est moi le meilleur. Je suis le prince des neiges. Ah, ah. Qu'est-ce que vous en pensez ? Non ? C'était bien ou c'était pas bien ? Ah, merci les enfants. C'est quoi ce bruit ? Ah, vous avez vu ça, les enfants, comment il a couru vite ? Hein ? Vous avez vu ? Il a eu peur. Je suis Grizzly, l'ours méchant. Eh oui, je suis ici pour le cristal magique, pour le donner à ma maîtresse. Vous savez qui c'est ? Eh ben, la voici. La voilà. Voilà. Il est parti. Eh, il est parti, il a eu peur. Il a couru tellement vite qu'il a failli en perdre son chapeau et sa carotte. Super. Enfin, il est à moi, ce cristal magique. Ah, bonjour les enfants. Vous êtes là ? Je suis Keralas, la sorcière des glaces. Je rêve depuis longtemps de voler ce cristal magique pour pouvoir faire de la neige moi aussi. Et aujourd'hui, avec l'aide de Grizzly, nous avons réussi. Ouais, c'est nous les meilleurs. Je serai désormais la seule à pouvoir faire de la neige. Ouais. Maintenant, c'est moi qui décide quand il y en a. Eh ouais. Et si je ne veux pas, il n'y en a pas. Il y en a pas. Allez, viens, viens, Grizzly. Tiens, Keralas, je t'aide à le prendre. Viens avec moi. D'accord, je te suis, on va au château des glaces. Salut les mecs. Oh, ils sont partis. Donc voilà, dagi sseḥfaḍen i warraw-nsen. Mais le cristal, il est où ? Ayen yelhan, mačči d asen-sseḥfaḍen ara amek ara ssirden lmeyyet. Arraw-nsen akk, les vacances-nsen sɛeddayen-ten bien. Kun arraw-nneɣ akk, ma meẓẓi, dɣa meskin ad yeqqim daxel n uxxam. Ulac anda ara yerr, ulac anda ara iruḥ. Ma meqqer, ad ceɛlen times, ad iseqsay times. Surtout deg unebdu. Neɣ ma ulac, ma yecetwa, ad ten-ttawin ar leḥbus. Ah. Voilà. Arraw n Ɛisa, aytmaten, ha-t-a, neɣ ad tjebdeḍ iṣurdiyen, n'importe quel moment, ad tjebdeḍ idrimen. Ah, n'importe quel moment. Eh oui. Anda nessaweḍ? Anda nessaweḍ? Ahat wid i ɣ-d-yettwalin akka ad kksen cwiya lxiq. Ẓriɣ les jeunes akk, tmurt-nneɣ akk msakit, bɣan akk Fransa. Awen-d-iniɣ, lukan neqɛed tamurt-nneɣ, wellah ar diri. Nekkni wway gar-aneɣ ay diri. La mentalité-nneɣ ay diri. Nekkni d yir ssekka, ur nezmir ara. Ur nezmir ara ad nemsefham gar-aneɣ, ur nezmir ara ad nqeɛɛed iman-nneɣ. Ad nwali l'église-agi. Attan l'église annect-ilat. Attan l'église. Attan une cathédrale, annect n leɛǧeb. Ḥaca tagi sɛan depuis, dɣa melmi akka i tt-xedmen tagi? 1600 neɣ acu. Kuni kul aseggas lǧameɛ. Armi tuɣal ula d taddart tesɛa setta leǧwameɛ. Ur tsetḥim, ur tesneḥcamem. Atan l'église tamelḥant. Ẓer kan la date-ines. Melmi akka tettwaxdem tagi. Atan la statue dihin. Ad nezger abrid. Tagi tella yiwet tmeṭṭut diɣen, daki fkan-as lqima tameqqrant. Tagi Jeanne d'Arc. Tagi Jeanne d'Arc. Xedmen-as ayen at la statue dagi. Taqdimt attan terru-yi d'ailleurs. Jeanne Jeanne d'Arc venant de Paris par Sens. 19 septembre 1429. 1429 i tettwaxdem l'église-agi, i d-tɛedda Jeanne d'Arc syagi. Donc tella déjà l'église, tella uqbel. Voilà, ha-t-an kul tiɣmert ad s-xedmen akka ttejra. La yaǧuz tagi, lḥaram. Ay, ulac les toilettes ay atmaten, d ijeǧǧigen kan i yettilin. Leǧwameɛ-nneɣ akk, ḥaca les toilettes. Mi tewweḍ kan, ad ttraḥen ibeccan. Ya Laṭif. Wah, wah, aya, ḍar ad neḥbes. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Maca ad d-nini leɛǧeb.